doa tawaf wida. Innallazi farada alaikal qur'ana laradduka ila ma'adin ya mu'idan a'idni wa ya sami'u ismi'ni ya jabbaru ujburni ya syattaru usturni ya rahmanu irhamni ya raddadu urdudni ila baitika haza warzuqnil auda summal auda karrotin ba'da marrotin taibina abidina saihina lirabbina hamidina sadaqallahu wa'dah wa nasara abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Allahumma aktub as-salamata wal afiyata wal ghanimata lana wali abdika al-hujjaji waz-zawwari wal wuzati wal musafirina wal mukimina fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'ina. Allahumma hfazni an yamini wa an yasari wa min kuddami wa min warai zohri wa min fauki wa min tahti hatta tuwassilani ila ahli wa baladi fa iza awsaltani ila ahli wa baladi as'aluka alla tukhlini min rahmatika tarfata aini wala aqalla min zalika. Allahumma kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina watmis ala wujuhi a'daina wamsakhum ala makanatihim fala yastati'unal madiyya walal maji'a ilaina. Allahumma arhamni bitarkil ma'asi wa ma la ya'nini ma abqaitani warhamni an atakallafa ma la ya'nini warzuqni husnun nazra fi ma yurdika anni. Allahumma matti'ni bibasari waj'alhu alwarisa minni wa arini minal aduwi sa'ri wangsurni ala man zalamani. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazna wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal jubni wal bukhli a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijali. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hazal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana haza watwi anna ba'dahu. Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safari wa kabatil manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli wal waladi. Allahumma twilanal arda wa hawwin alainas safara. Allahumma balagon yablughu khaira wa sitra minka wa ridwanan biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma hawwin alainas safara watwilanal arda. Allahumma asbahna fi safarina wa khulufna fi ahlina. Allahumma hfazni min baini yadayya wa min khalfi
وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أغتال من تحتي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين